Polisariu. El Frente Polisariu. La nuestra ideoloxía. Folixa cada día. ¿Quién ye necesariu? El Frente Polisariu. La nuestra ideoloxía. Folixa cada día. ¿Quién ye necesariu? La nuestra ideoloxía. ¿Quién ye necesariu? La nuestra ideoloxía. Frente Polisariu, Frente Guerrilleru, defende los derechos del pueblu folixeru. ¿Quién ye necesariu? La nuestra ideoloxía. La ciudá xamara ye'l fin xustimeru, y así relevante pa tol nacionalismu. ¿Quién ye necesariu? La nuestra ideoloxía. ¿Quién ye necesariu? La nuestra ideoloxía. Apórtate, collaciu, la fiesta ta entamada. Cuando falamos la nuestra llingua trabada, sumando a pagos, xente que coopera, la afección payolera, la derecha obrera. El Frente Polisariu, folixa cada día. El Frente Polisariu, folixa cada día. ¿Quién ye necesariu? La nuestra ideoloxía. Ai, ai.